In this video, I have discussed about 30 German phrases, conversations, imperative cases, and German expressions, together with English meanings and translations, which are helpful for students, professionals, any person of any age willing to learn German language and to face most situations likely to be arise while traveling abroad where German language is spoken. Please see the video till end. Viewers are requested to share the video, give likes and subscribe my channel to get upcoming videos. Have fun and all the best. Now let us start. Lesson 2: German phrases, conversations, imperatives, expressions with English meanings and translations. Number 1. German schon dich zu sehen. English meaning good to see you. Number 2. German gut zu wissen. English meaning good to know. Number 3. German. Freut mich, dich kennenzulernen. Here English translation. Good to meet you. Number 4. German. Auf Wiedersehen. English meaning goodbye. Number 5. Gute Reise. English meaning have a good journey. Number 6. German. Grüß Gott. English meaning good day or hello. Number 7. German. Nein, danke. English meaning no thanks. Number 8. German. Es ist schon in Ordnung. English meaning that's all right. Number 9. German. Kein Problem. English meaning no problem. Number 10. German. Schau. English meaning look. Number 11. German. Lass uns gehen. English meaning let's go. Number 12. German. Beeilen Sie sich. English meaning hurry up. Number 13. Darf ich hereinkommen? Now English translation here. May I come in? Number 14. Machen Sie bitte. English meaning please make. Number 15. German. Bitte steigen Sie ein. Now here English translation. Please get in. Number 16. German. Bitte kommen. English meaning come in please. Number 17. German. Bitte sehen Sie mal. English translation. Please have a look. Number 18. German. Bitte nicht. English meaning please don't. Number 19. German. Bitte sehr. English meaning you are welcome. Number 20. German. Bitte Ruhe. English meaning silence please. Number 21. German. Bitte zahlen. English meaning the bill please for payment. Number 22. German. Entschuldige bitte. English meaning sorry about that. Number 23. German. Here bitte. English meaning here you are. Number 24. German. Bitte entschuldigen Sie. English meaning please accept my apologies. Number 25. German. Ich habe eine Bitte. English translation. I have a request.
Number 26. German. Aber bitte. English meaning pleasure. Number 27. German. Also bitte. English meaning now really. Number 28. German. Bitte schon. English meaning here you are. Number 29. German. Nochmal bitte. English meaning come again please. Number 30. German. Sagen Sie bitte. Now here English translation, kindly tell me. Important verbs and vocabularies. Verbs. Number 1. Einsteigen. English meaning to get in or enter. That is to enter in train, bus, etc. Now conjugation. Ich steige ein. Du steigst ein. Er, sie steigt ein. Wir steigen ein. Ihr steigt ein. Sie, sie steigen ein. Now here, sie means you, formal. For example, Mr. Gomes, you. Number 2, dürfen, to be allowed, English meaning. Ich darf, du darfst, er, sie darf. Wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. For example, darf ich, English meaning may I allowed. Number 3, sagen, English meaning to say or to tell. Conjugation. Ich sage, du sagst, er, sie sagt. Wir sagen, ihr sagt, sie, sie sagen. Number 4. Wissen. English meaning to know a fact. Now conjugation. Ich weiß, du weißt, er, sie weiß. Wir wissen, ihr wisst, sie, sie wissen. Number 5. Sehen, to see. Conjugation. Ich sehe, du siehst, er, sie sieht. Wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Number 6. Haben, English meaning to have. Conjugation. Ich habe, du hast, er, sie hat. Wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Here, ich habe, I have. Number 7. Kennen, to know somebody. Conjugation. Ich kenne, du kennst, er, sie kennt. Wir kennen, ihr kennt, sie, sie kennen. Number 8. Lernen, to learn. Ich lerne, du lernst, er, sie lernt. Wir lernen, ihr lernt, sie, sie lernen. Now, German vocabularies with English meanings. Number 1. Zu, English meaning to. Number 2. Mich, English meaning me or myself. Number 3. Dish, English meaning yourself. Number 4. Sich, English meaning oneself or yourselves or themselves or itself or herself or himself or yourself or each other. Number 5. Shown, already. Number 6.
Schön with umlaut, English meaning nice or beautiful. Number 7. Aber, English meaning but or however. Number 8. There, English meaning very. Number 9. Nochmal, English meaning again or once again. Number 10. Freuen, English meaning to be pleased. Number 11. Also, English meaning so or therefore. Number 12. Es, English meaning it. Number 13. Nicht, English meaning not. Number 4. Mal, times or once. Number 15. Noch einmal, once again, English meaning.